Azul, bonjour, salam. Aql-aɣ d ass n 4 furar 2024. Muqlet kan amek i teṣfa tegnawt. Atan yettbin-d waggur dihinna. Teṣfa tegnawt akken ilaq. Ass-akini tebda tefsut. Enfin, nekkni kan i d-yennan, mazal tafsut dɣa. D acu kan, ad nwali akka deg la nature, lɛalamat tefsut d ijeǧǧigen akini. Voilà. Lɛalamat tefsut d wikini. Mi ara fsun, ad bdun ad d-beggnen iman-nsen. Voilà, neqqar-asen tixlal n nnbi. Ma fetḥent-d tikini, ça veut dire tebda tefsut. Voilà, c'est la nature. Ala ruḥ ad akka syakini. Atenta-d d'ailleurs tixlal n nnbi n ṣṣeḥ. Anta dakini, ad nekkes kra. Ad nekkes kra. Nettnawi tixlal n nnbi, anta. Tikini, tikini. Ils sont parfumés. Anta. Ad nekkes kra. Voilà, aql-aɣ rrif l'autoroute. Lbaṭimat i d-yettalin i Tizi Uzzu, sekneɣ-awen-tent-id déjà. Nebni anaw. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, akka ciṭuḥ ad d-nawi la revue de presse, heddren ɣef les recrutements n la JSK. Ad nwali d acu yellan. Tanemmirt, ar tufat.